Кыһыннык күннерге үктеннибит, күммит кылган, түүммит ухан, кыһын толору бырабыгар ирде. Дже ордук буманнык кемнерге биге өбигелербит киэхэлэри кылгатан, остул ойнюларын күе жа кепсете, күле вюре, мөккүхэ-мөккүхэ дағаны олыс сөбілен ойнюлара. Билигин кабылы камыска спорт көрүңер кирбите олыс кэрэ кысабилле. Сақа культуратын бир көрүңе сүппетигер, сайдаргар, төхү күз болара сар бағасо. Үдү күн болуктун биги истин ирак көрөтчүлөр битигер. Болорун курдук ага сефирга үлөлүйбүт, студия бетер телефонуна бит, номер 42-39-97. Бу номерге реңге тоттан эге ыйтылак болакытына бели катын сөп, онда санагытын эле сыякатын бардакытына эмне бу номерге эрен келин. Билигин үгөс болбут ысымы соню табырынын болгоюн истергитигер тыңырабын. Костоотор бараммат сылгы каахак бар үрүм. Өссө түгүл катылым, костоотор бараммат сылгы каахак бар үрүм. Сөптө куруй билер болакытына 5-10-30 кылгас номерге жизин дигит тегит он куруйгутун суруян ыытан кабиягыт. Онтон бастыкынан сөптө эфети бербит биги көрөтчүбүт. Биги эрелек партнербут индустрия спец одежда магазинтен бир тыгынчы солковойдак сертификаты бирис быгытынан тутуага. Жыкытаатын дертеагай бирии сүйүн табырын куруюн билер болакытына ыгытын 5-10-30 кылгас номерге жизин дигит тегит он суруян ыытан кабиягыт. Онтон билигин жон каннык остол ойнуларын билерин сөбүлөн ойнурун тугунан истегай. Астол ойнуларын дагы ачууды? Астол ойнулар. Астол ойну хакалыны да. Аха, кайдак бар? Ойну. Аны калыбырат угу. Шахмат. Кабылык дегенде курдук. Кабылык камска ойнойт. Ооба, аспыты 15 жылдымын. Аха, кайда кабиде? Үчүгэй хара. Азартнай. Азартнай, оны интересте. Урудна кабылыкты иретебет. Билигини боллагандан көмүлө кулуп тугар бир демете ойнуубут күрөк тегиле деген болалар. Камыска кабылык тыкса деген деп турдук. Кабылык ийин. Көмүлө кабылык, ну, ойно бакуна. Монополияны. Уруса өнөр сөмбөдө ооо. Кайда хан түгөн жүрөт экен. Ата хабыры хабышка жообат. Күндү көрөтчүлөр билеген студияга көрсө кайын. Баалай манчары атынан спорт национальный көрүмнөрүн остол ойнууларын отделениетин тренер-инструкторун Надежда Николаевна Белолюбскаяны. Онна кини тобу отделениетигер жарыктанар спортсмен оголорун. Үтөө күнүнөн Надежда Николаевна. Үтөө күнүнө. Же бу баалай манчары атынан кинге остол ойнуудун отделениети деген болот да? Бар. Же бу кандай көрүмдөргө жарыктыгыды? Биги сакалы остол ойнууларга кабылыкка, камыскага үз группанын оголору жарыктыбын. Бу группа 15-ти ого жарыктанар. Уже улган группам 400-500 жылын ойнур оголор баалар. Анда да самый кыра бу быйыл саңа кетпейт оголор баалар. Кыралар деген улата школа оголор. Аха, оголор. Маңнайкы класстан ула келелер. Онтон улахаттар деген ары? Улахаттарым уже аксыз класстар. 14-тэг, 15-тэг оголор. Ачо хин, 4-5 ого жарыктанар, да? Онну курдук. Кабылык камыска? Кабылык камыска ойнубут үйрөтөбүт. Бу кабылык камыска эре болбакка бу манна опция физическая подготовканы кытта бараллар. Манна подвижный ойнулар кытта ойнубут, бадминтон. Эмен онна кабылык арааа элбек. Ону үйрөтөбүт, ону кытта камыскыбыт арааа эмне элбек. Ону кытта бу камыска андойдуга самый таркамбут ойну болан атын нороттар камыскаларын эми үйрөтөбүт. Атын нороттор деп экен бутун отуртагыта андойдутагы кечебниктер ойнууларга кыттан келегитти. Бу сайын ытылыбыт дети азия эмигер бияка инокентий юрьевич эппите бу кечебниктер ойнууларга баран кыттык кытын сөп анда бу кабылык кытын камыска кытын эми көрдүрө кытын сөпте олгенде бу атыр жагайыттан комунаммыт бу багалаак этте ого заявка заявканы ыытаммыт олонуна барамыт кыттан келебит. Балаганы ыйын үс жыгылатыттан аксыз жыгылатыгарбылы бу кочевниктер ойнуулары болла. Кандай болла?
Киргизияга Чолпан ата корукка. Исыкул берегер манна нахачуга Аврора ателге түстүбүт. Онна букинилер оюларга эмне бир кыттыктаг дебит. Болгон бала заявкаланмыт. Онна кинлер үтөр программа кебит курак тегилерге 9 коргол, онна мангала мангалага кыттыбыт. Вот онда да билден турар баягыт кабылкы камыска катын эмне жарытта кабылкы бутун камыска бутун улуу иде кыттыбыт. Биги бу манны көрдүрөк бутун багарабыт ден бодук программа келетер бетбит. Бир күн оннун устубут умуктар барларын үрөттүбүт. Онна беретен барамыт сарсыңы күнү турнир кыттыбыт. Кыттынылар. Кыттан. Ул сүбүлөтүлөр. Эңердилер. Онна кабылкы бутун камыска бутун белектеди бит. Ото же кандай дойдулардан келбиттери бу ойнууга? Бу манна наалбек арасиктен бараттан келбиттер. Анда те сурьяларынан 6-12 дойду келен кыттын ылла. Бу вторые 2 ойну боллага ди. Олук наалбекан проект бит. Манна кыргызстар бэлерин национальный народный ойнуларын килдердилер ордо деген оюлактар. Местол оюта да? Кок, ордо деген эме уңугунан аңаган. Эп, мен анак бар бийик райжын эме оюу ретибит. Онун майгын уранын. Эп, онна кок буру деген эти телевизор кынын ага көндүрөлөр. Атынан эки команда отурду киренлер, казаны бул жаандар. Кая казаны элбек түктүп бит алып кайер деп. Тибиялерин оюларын ачаганы пропагандалык хатылары битти. Пропагандалыклар болла деп оюнуңу, куракныңу, онотон бу биялерин оюларын сөргүтөлөр. Оны бу дальше чакка халын ден болла ди. Оны ким бир сылла хурупта. Оны калла, онотон биз сүрүн сылла болла бу биялерин дойдолорго туризм айындары болактыр ди. Оюнуңу. Жиги эки туго кообага билөлөрөлөр биттебик кылды тең. Же ол жандар бары 6-12 дойду бары биялерин оюларын иже келбиттер да көрдөрү. Көрдөрү да келбиттер баалар. Оны кинлер токторго балагынадырга баары таканык баарар. Дойду кытта келбит дойду биятын оюнун көрдөргөн септен показательный. Аны Кырчын деген этногородок. Оңор күчүгө айылгалак Сирге Онна 200 чеке тух юрталар турат биттер. Оо, элбең. Болнай. Онна жекеленнер эмне бәлерин. Онна культура мектептер. Үнкүлөрө, ырылары, инструменттери, оны кытта оюлары. Бие колбура мастарды гыбы кундук кенерге таяктар тыштен оюу эмне бары бит. Ол кырчыңга кытылды да. Оннан бие бул сакалар болот бу бүтүнөн бәбит, центр бут бу Масрислинге андойду катарбыта. Онна ыдылбыт чемпионат мира мен оголорум эмне алгысчыда арылан кирбиттере. Онна олак кен тутуннубут. Бу бие сахалар оюбут маннык үрдүк таамнактык ыдылларыттан элбек көрөчү сеңэрэрттен, үрэрттен. Онна наалбек кыттачы арас он дойду да келен кыттыбыттан эмне бие олак кен тутуннубут. Шүгейди. Жада кыргыттар истехайын эле жагын. Киргизияны хөвләтиге. Жордук туга хөвләтиге. Мен ордук сөйләбетем Ысык көл. Ысык көл Киргизияга самый улахан көл. Олог мора курдук. Ыпрас улах тустак көлебет. Биги күнай Ысык көлгө хөтөлүр он юретибез. Ашыды. Көхүнгү Киргизияны көрбөк күтчө чоуна. Антак сайын курдук. Бияга иппити де. Ачуга экемге баран келди бит. Камилла тандя тугу сабилядин хамай. Бе бу сайын дети Азии улалабы бит. Ол на индиялары кутта жүйдик тогол доспупот. Онтон Киргизияга барам барамыз, эми индиялары көрбөп бит. Тамбали бөйдөр бит. Тамбалидин бу жаже барды. Үчөй багая. Ол оны тиген ол Киргизия көрсө жагат да. Ой, нан тирени де. Же бул спорт кайда курдук жону түмери э. Сохуйдугут да ол тамбалини көрө. Эгини билле? Берди. Халтыскага дел бүтүш бүтпүт. Асеп. Дере инесатта кепсени. Мен самый хабилабитим Чехиядан Хана Котинова. Кине Киргизияга көрөк тәһә калбита мангала. Беги кинени кытта догордус бупут ке хай кинеха калан беги оннотачо туго оннотту жол хана
мангала. Ол енді ме ойнылды? Ити мас досқалақ мангаланы кенне маннық оғылар ойнатынлар дейін. Аға, чүгі қанына бағарас фразы дейлерге баран ойнылардың күрдік тәрекбет. Кеме ғанан дойны қойып, оғырынан дойны қойып. Жете ол мангаланы көрі қайын әріп жауына жа. Маша, әнін неге реті? Мангала дейін. Мангала түрецкі стол ойнылды. Караден булункалар ванна тастар. Тас ахсана тёрдон икки тас, ванна вон икки лунка. Мангала сэла манна сама әлбәх тастах лункаға ол кихи кая. Ачоны те бен манны кити? Улахан қаяға ғығырды. Әлбәқ ситуақтары қамышқалары мұнеқ тақынды. Ол кейі көйер. Оны қайты мұнеғын жау? Атыттары ол бұджан алағын қайты мұнеғын жау? Анау бұрабылыңнан қамалылар. Әбәетіне қолабырат өтсітар болағына үхін алағын. Бері бәет қаларан, оны де бейді Ондық де баран еған. Онына қолы бұра, анара бұл противник көр. Әлбәғі мұнен баранын бөкі еңген кенеға түстіққіне, онына чөтіне количество болағына, бәң қазаңыр оған. Үрдің қолы бұра. Жәденек түгір олығы маңыз толқиды оқын нәрі бітті. Әлбәғі, оны әддеттен на период қолдың көр олыр оқта. Оғылар бастан кейден баран көйтірі бөға болды бұд. Көйдігі. Таян көбейелдер дейді. Оны мүмінетімін, кеннер қамығыларын әдеттен көр олырмын ұрчауына. Дөңтін тұқұйдұр болылар. Білген кені мәтчанылы ұрчауына мен ұрчанылығым ген әдеттен қасты қамығы еніне тұқұйдұқтақты? Бұл ұнық тұқұйдұқтақын. Оны де бұл күйен тақыстанылар құрығыр. Өші өрі үйкөтейді Арас онықтар барыда, Африка дойдуларыттан, Америкаттан, бұй Южный Америкаттан, Бразилияттан еген бары бағалар. Ол бары Буаньюны білелдер? Буаньюны білелдер. Ахан тірегіне де. Білген қылғас тоқты болға бары ұқпыт, ол кенеттен әкепсет ебетін салғы ұқпыт. Надежда Николаевна жұтын, раз оның оңнеудің ұты барытын әме көрін кәлілік кетті. Оны өсі бейлі бүгін әме әте әджі кәлілік өті студияға дей. Ол қандық оңнеуңыз? Әте тоғыз қарғы ол дейді. Сөм. Олы бағалысты кәпсәрі дейінен негер ғытыр оңнеуді ғынан? Бұ олық бұлырғы өй сайынларар оңнеу әбет. Тоғыз лунқаларда, қаз белде лунқадығыр тоғызту тастақ. Тоғы тағының ұрталығын, оның білемеға ойнығын. Бұ ойнығыны бейіға кіргіздер бейлері көрдір біттірі. Кіргіздер ойнығылар әбет әтчіғына, да? Ота мен сығылы тұғы еті ойнығы? Кім көйірі? Қазаныңыр әлбәқ тастақ кейі ол көйір. Өтші қадырым еті мангала деңе марыңыр көрдіктір? Әне атын приемнардағы. Тұға сұғыла қотуыдан марыңын ғар күрдікті, кем өлбәғі мұспұт кейі көйерді. Олық бұлырғы кіргістер ойнылар әбет. Олық бұлыры бұлыр-бұлыр олық чабанар, олық маңы бұры қаханлар, лунқан ұраннар, онына баран қатыш көтмен ойнылар әбеттер. Онтан декенеке даже байдар арас досқалары ұраннар, күнді тастырының күтті ойнылар әбеттер. Ұрыйдан, өте әнеті бұл оңнеуіні тұғын сөбілетін? Оңнеуіргін тірегін әйді? Аха, бұл оңнеу мангала құрдықтен тірегін әй, дағыны тоғыз құрғау мангалаттан ұрақан. Тұға құлы бұр? Мәнна тоғыз лонқаларда, құна тоғыз тоқтарда, тақтарда. Оңнеуіргі ұрақан ұрақан ә Құтты ұлырғын әді, әлбәғі өті көр ұлырғын әді.
Кинге нахас түспүтүн ийм бартын буде эдеттен королорунда. Өйүгөр бир сотолор. Өйүгөр бардын ток куйдан ха. Кингенин чотне эми оңуратынна да. Отчогуна бидди алар. Эсеп. Уруйдан отон омук пегоны кытта но көрдөккөн билистек кеттени кайдак кепсе да кырыттыгыт. Кайда баарыстык. Меха мен английский гасылжар бар көмөлөшпүтө. Мен Хаздагыны народтары кытта кепсеп битем, оне опыт барылары кытта. Он хамала жасти. Оча английская гене мета арыча эрчи биккинди. Ага. Демала жасти. Олах американистары кытта на хада ордысты. Да. Он бихи переводчик быт, бұхытнан хырытта. Кепсетар битегарине. Ага. Наши билятлы. Аны Китай тылы неме билері бит. Оны неме Китайдарға ме бұрдық. Бахарын берер. Өйдүрө бит. Нааши дити ого тулу билере мияти бар тула жер. Анда да жанар бары итагаян келдилер, оның тула надалага бит. Ди. Олор ол чехиеттен кытта ол хананы, хананы кытта билсе битим дей битин, ди мыйнысы, аха. Ди. Ханын учалы билер, ди. Эн учалы билер. Учалы даганы английскайды даганы арас тыллары бардым билер. Ди. Оны тулу ягыны кепсәте хаяты ханны. Чехияга аны утанда? Ага, чехияга аны утар онны бихитине күр калинге бите. Чехияга аңырданы аны ута да? Ага, билиген ровно бұл алтыннега әме международный турниры тагадер бұл мангалага. Наға тарғамыт аны бітті, чоғын әті мангала ли? Наға тарғамыт, уже қаз дағылын, бәс ұлын ұдалар хорық ерге. Оны күтті 9 қорқылға майгынныр 9 қомалаттен қазақтыр оңылыр бар. Бұрабылата үйтікчі. Әсі ол 9 қорқылғы монголлар әділдер. Это наш народный игра дейлдер. Деге монголлар хақымат бүттілдер. Чоның де намай күнныр бүттілді. Беге қабылық бүтір қамыз қабылдыры мәдіндік сайдыры олдыр де? Оның көй. Оның бұл сетінгі бігіне Алтайғын ұрдылар. Оның чемпионат Азии болықтақ. Ол 9 кумалаққа қазақтар ойнылар. Оның баран күттік бүтінсе. Оны күтті Алтай істірі күтті бігі білсі бітті олар. Алтай шытыра дені мен нағын түрігіне ойнылақтыр. Оның өріп біттірі. Ол оның чемпионат ұталары бітті. Оның көлемнет. Әйгі онына үйрен әчілерге болар, ол үйінде қабылық күдің қамысқағдың онына көлеміне турникті үйдіңден көрді әлілер. Наға жүй әйдеттін, бігі барық бұтын бағара бұтын. Ота әдіне бұл жүға өтті? Жүға ата. Әдіне оны ағыттан болар. Ота бұл құлар бағалай манчары атынан спортивный кейін болады, спорт националный көріңдерін кейін. Оны бұл оғылар спортсмен болалар, оны спорт көріңдер білі бар. Нормалары енемет олар олар, да қолыр мастырғы кандидат, не болықтырын сөртті? Кім бағалақ жа оныққа сұлланар. Кім бағалақ қолыбыра олық сұйылын ехтірі болады. Сұлбыт әлбәті анайды. Жақчы мастырға жұлғыр оғылар тақсан кіл ехтірі. Оныққ оғылар ұжай бағалы. Разряд. Бұл бастан разряд олар. Беге тоқпытыр республика бұтығыр арас әлбе құрақ ұйтылдар. Чемпионат ұлғаттырғы ұйтылдар, первенство оларғы ұйтылдар, онына ұлыстары мен ағайынылар, ұжы ойнылар. Оны тағынан бұл әппетім құрдық бұл ойнын өңе, бәбіт ойны бұтын тарғата тария, кенер ойныларғыр күттір бұтымне, наға жүгі ебітті. Олынықты. Өтті, өсі бұл национальный спорт көрімдерігер оғылыр жарқтығы дейді? Манна отдел спортивного, спортивный әрелдері білімнер отдел бар. Манна начальник бұд директор ғолбуячы Гаврил Михайлович Магначевский. Кене бағалалтатынан 5 отделение бәлдер. Сақалы ұстанға, құтығы мұнагоборья, қапсағай, мастардығыда. Оны бұ сақалы ұстол ойнылары. Оны бұ Сеппілген сақалы ұстанаға наға жүгі әдір тренердер балылар келдейдер. Оны құтығы мұнығы болияға, оның бұтығынан тұғанан бияқа үйті әдделенеларға үссі оғылар кәлелері болылар. Сеп ұстанға құтығы мұнығы болия. Қапсағайдар, қапсағай оғылары Монголия күтті таққан көрақты әлілер. Ұстанғалар үйті Киргизияға баралылар, Азербайжанға баралылар. Бұл әмет нектар қатын елді. Оны бей қалсылаққа ме бар әмек бітін ады. Ұлыс керек себілі әді бұл национальный спорт көрімдері сайындалады? Жүгей бұл қабылықтан қамыз қалан бұл
Андайды кәрияқ бүтін бағары бұттейбіп кәділі. Андайды оңнютын өретияқ бүтін бағары бұттейбіп. Ұты Надежды қалмай әнді оғылыры үші бітін әйнер атты дей. Бұты ән санағыр жы бұл ұстыл оңнюлара оғы бұл сайдығытыға арген дөй туғалақтыр? Туғалақ болады. Бұл сағамы өттін аңардас илейлері, тарбақтара, сымса бол баттыр. Мұны опсы физическай подготовканалалар берінен, екенен болағына тарбақ ойнута, өй ойнута, толқы ғайынлар, ұрдық бұл қамысқа. Оны бейеқі бұл қамысқаға наға жүгей дүкімелер ұлттақ жандырдақ бұд. Қолы бұра оң қамыла қамысқа бар, тоңсуыр араға бар, жеттілік, тоғыстақ. Оны бұл қамысқаға істіфеті дүгіттік қойып, арас ойнуны дүгіттірек қойып, ұтты қабылық бұдығар әмей ұнып болады. Одан жақыз күттір, өсі мағын әтияқтырын бағыр бұттыра. Хейтәп пәті бітте бұттыра, жа? Камилла, өсі түгі өбілі әдін жекер кейзе аға? Дейін сама өбілі әппет экскурсияға бұл бұттыра. Қолы бұра жатылу көрдігіт? Ол оны түгі көрбіппет. Вадапады көрбіппет. Оны... Үшелі ағай деп бітті. Оны қылдарың көрді бітті, қаны қылдар балдары біттірі? Бігі велбиуттары көрді бітті. Ол зоопаркаға жылдырды бітті, қама жылдырды ол? Қады сұрақтар мәні күледі жылдар, сұрақтары әзім... Стаданан жылдарды деген? Вербілі жүй стада дені жылды көрді бітті. Бол нәй бітті. Кристина тұн? Бігі теплоходының қадағалауып бәді. Олыны бігі теплоходы егер Якутяночка маяйын үнкіләбіп бәді. Өсі тұлына арас оңылары ме оңады ұттыңна? Арас оңылары үндігі бе оңады ұттыңна. Құлы бұр қам-хам құлыры әңқандығы сөбілі әтін? Мен... Қаны оңнюларын әбілі. Онына кенегелі, ол кенегеттен көрі-көрі арханы картычканан, арханы фишкаларынан өнябіп бұр. Ота беге бұл қабылық бұтыр, қамызқа бұтыр марыңдылыр, оңнюлар? Ох, марына бәтті. Ота қандықтар мет марыңдылыр? Ох, бірді атын-атын көрінің ақты. Онтан бұл ұстыл оңнютың бол баққа атын өсіп сүйрілі, қамсыныла Ядерная лягушка. Да. Ол кем не ақын юлыра бетей? Лягушка ден. Американистер. Онын жаққа егіті сүйір ағытты? Оны сүйір бет, ұстынабы деген. Хөбілі деген. Оғылар хөбілі ән олақы бірге үнкілі үнкілілер, ағын юллар. Олай қару маңның пакетінің компет ағалан ұғашайдылар күнделілер оғылары. Өсі бігі рынықа жоып бір. Рынықа араханы фрукталар, овощиын балды. Ашелді. Сіп-сіп ей болуқтыры. Әрияқалары фрукталары да. Бігенеттін атыттар долық маннатыланыр фрукталарды. Бұдан мен негістер бі? Өсі яблонилар, яблонинарғы яблокалар үйінелілер. Оны қамыялар. Үрген сиреді бір. Әжөйде. Онында де, олақын оғылар ұтын әсі түгі өбілі әбіттірін істе қайынды. Ұруйдан. Ұруйдан. Арылқан. Арылқан, аңыр әлігі. Арылқан. Мен бәрәчі істошнегі өбілі әбітім. Онында төт арас бассейн, арас температуралақ. Иппеті тұбыстымны сұлас, онында сұлас итек кердінен. Ол иғер ұда? Ол әмтәқ, онына айылға ұда. Айылға ұда. Бұл сирттен таққа тұрар. Сирттен бәді таққа тұрар. Бітеу бар. Онысы ол температуралары атын-атын? Атын-атын. Сен айы атын-атын. Ой, нәң тірегінеде. Онына жан әмтән әрі кәлелері біттір. Оты біле атыр бұд ісі құл. Әмтәқ ұда. Бұд. Де? Ол. Сәп, оты онына жабыл. Соқ. Өсі бітіреліктір. Ұлақан оғылыры мұтша бұл аралқан, ұруйдан. Оқ, өсі барлар. Ақсыз классыр барлар. Самайлық өз классыдан бұға үйренерлер, үрді алтысыз қолы оғылыра.
Чоңна ол оғыларын өрі жарықтамып болақтарына ме ол білі маған әпеден күрді біле кандидат ем болалар? Болалар. Оның оғылар бағылар? Толырдылар. Ұрықтыр толырдылар, ұрықтыр кандидат болылар, ұрықтыр толық үші едік спортивный, первый спортивный ғыдялар, қапсылар. Тұны чоңна әті ұлған жоңнар мастерінген норматын толырылдыры болуды? Оғылар толырылдыр. Ақсыз классы оғылары уже толырдылар. Номну чоңна мастерлер? Атын терген мек олар, сұнтарттан әмен оғылар балылар, ұсалдантан әмет олар бұт оғылар балылар, үхәбіліттен әмет олар бұт оғылар балылар. Оны жа бұйыл манчар оңын өтігір бұл сақалы ұстол оңын өті кейді. Оның жа оңна бір ол, бір күз Мегеттен дағаны, арасеттен дағаны, команда. Бәрі тұрырылар. Надежда Николаевна жа бүгін бияға кәлін көпсі әбеккетер, өпсі әбеккетер, күрдір бүккетер істенінік мақтаны бұн. Оғылыр көр, бәйіға рәмес етігілері. Табылымнағаны бұс әтенінеге күтті, турнирге, Алтайға күтті барар күтір бағыры бұн. Көрсе қадері. Көрсе қадері. Күнді көрәйтшілер бет бейге ұсыңыз ойны бұт салғанан барар, бүгінгі табырыны санатабын. Қостатор барамат, сылғы қағақ бар үйім. Қостатор барамат, сылғы қағақ бар үйім. Сөпті құруы білер бола қытына 5-5-30 қылғас нөмерге жизинден баран тәйен қыт, онына үйтен көбе ғыт. Онтан бастықынан сөпті құруы үйпіт бейге көрәйтші бөт, Индустрия спец одежда мағағынтын бір түгінші сылқобайдағы сертификаты біріс бұғытынан тұтуаға. Онтан білеген беге сұйқай рубрика бұтын көрергітігер ұңырабын, Кыргыттар Изабелла Элякавалын бүгін қуқылаларығар атақ таңағын тегектері. Үті күнінен күнді телевизорның көрекшілер, беге қырақы жөгілер біт, беге елер біт, әбәлер біт. Бүгін беге сұйқай бері бітігер сұқалы әтербестеген көрдір өп біт, бұманның көкілалар бітігер. Аспыт сұрыға мінгім өлі әйтшілерім бұманның көкілаларға сұқалы қаладайыр бақы деген көрдір біттірі. Бүгін күнілер әтербеге бұған деген әйеге Кыргыттар бұл әтербестерін бүкірайқынан бастылар. Күнді көрәшілер бүт өйден көбейін әтербес ұллуын бұхаргытығар, елін оңа қаңас атақтаргытын ұчуаттары. Бұл әтербестер бүтін бүгін қайуе деген бітәрі дебет көрерге көрдіғыт. Бір әтербесі құқыла бұтығыр кетәді дебет. Ағалар бейтіні күтті бірге сұйқайға істенен. Құқыла тұнығын тегерге конкурс білдер әбет. Құлын түтір ақсыз күнігер тұлығы көстеуға. Сұйқай рубрика бұтығыр бәрелі бет. Әтілі біт конкурс тұғынан бігігі редакция біт нөмірігер сихилі білсін. Оңы көмігер оғы бәті да білбетінен раз ұрақаттары торуыр, күйгін қолонор, жағыра сайдар, жачуллар. Бұ әтілі біт барыта сонор ден оңыға бар. Түгінші 900 ағымын ағысылаққа ұчуынай Григорий Томскай бұ оңыны айбыта білген жіпто ден атынан андойдуға білден бігіренер. Бүгін бігіға студия бітігар үлдітті кәлі Клара Спиридоновна Садовникова, кені Россия Нұротын өрәғадетін тұйғына Азия Саха оғылыры фонда стипендиаты, Саха Республикатын өрәғадетін бачоттағы бәтеріне. Оның кенені күтті бүгін бігіға кәлілер, кені бұл сонор ойнығы жарықтыр оғылыры жолыстан Вадим онына Настя. Үтеу күніне. Бұл сонор ден ұлыс интерегіне ойнығы Клара Спиридоновнаен оғылыры бұл қағыңыздан жарқтығыны? Бұл мен бұл ойнығынан жарқтан бұтым олаға рапты. Бұл сөйбе бәсіл. Бұл рапытте. Бұл оғы бұл сонор ойнығы өрінің әде еқі? Бұл нәй бұл әде. Аңдас бұл ойнығы 33 чемпионның әқпін арас тамнақ. Ұлыстан ұлағылан, ұлыс қорат зона.
Вона республіка міжнародна. Ол отут юсоғаттан ағыға міжнародный уровень. Андойдуға күттін? Андойдуға күттін. Тағымнақ күріқтерге күттін күйділерді чоғында? Андойдуға. Франция бірігі дептірі. Бұраннар ойнанырында кейін көпті. Чоғында бұл ойнуны сақа кейті? Григорий Томской айбытті? Бұл ойнуны Григорий Васильевич Томской бұл Якускайдағы университет үлерігіден айбыта. Әйіл 30 сылын тұғылар. Онан әйіл кені маңны кәлдері бұланнанар. Келін кіптіңілдарам, дебілуіндай. Отын жүбі сон орден ойны оғығы қолыбыра бұл тұқ тұғалағы, кені сайды тұғар жүбі тұқ көмені оңыр ой. Сон орден тұғата болынай бұлла. Бастақытынан кені оғы толқойды жоғырын сайынарыр. Онына оғы тұлғырда, жұлғырда болы өрінер. Онына инікі тігер сыл тұрырынар. Бұлғыра бұл ойнығы оға қайында сыл тұрырынан ойныр. Ол сығылын сіте атыр. Ол ұнтығыда кенеқа олағыр қалар. Ол еген кәнеке кене ұлақынды кей болланы менеті бастықы чемпионлар біттенді көндіқ біне тұрырымы сылдырын қайында сіте атылдыр. Олық қонлық. Әйте, олыс керіқсенер қачысты бәлі? Кейі қабарды әйті? Кейі қабарды әйті? Толқы дұр жоғыры ғамай сайдырды. Әнде бастан үрбе бес сыл дедінде, бастан жақанына бұ оғылыры әрчейді, жарықтады? Мен бастан ұсалдан ұлығығар, 92-93 өрек сылығар, ұсалдан ұлығығар, Дошкөрін әділгі, Елизавета Федоровна Сипцеве, Чарниктан ұлырдығына, беға ұсалдан ұлығығар детсаттырығар, ұлығын детсаттырға барлығар, тұқтұрыр бұта. Осының бұл ғонор ойнынан жарықтанынды жүй ойны бары біттен. Оның өте дистаттыр бары ұлсан үлілен керен бар бұл бұл. Ол ұнықтың мені мен күттіғамын үлілетамын де. Ұлсалдан қандығыр? Ұлсалдан сұрдаға. Мен оны ол кәміне мен әведісейді хедіретім. Сақы ол күнен барын әведісей үлетін күтті тәңгі тұтамын оғылыры өретін. Оны дитсақы бары үлелі бітті. Помощниктан ұлағылан баспытаталарыдан лағылан деп күрді. Бары ұлысты бұл. Бары ұлысты бұл. Оны мен бұлланы күрежок қалай ашытым бұғытынан үлдәбдім. Ота жа, сұрдақ десатыттан ұчауына же? Туғы сеті елімді кеті оғылар бұл? Сұрдақ десатыттан ұтынырып, бастықы международный уровень наш чемпион олынна бол бұта. Афония Капыринден баран кәл бұта. Ол кені баран кәлін Михаил Ефимович Николаевтан Андрихаулахан мақтал сұруғы. Туағы бұта біреме барғары фонда даға кейренігінен. Осен ұлаған туғы тұқтарды. Сетігі жоғына келдіғады? Онтан сағаламыды. Онтан ол кәнеттен екі оға бастық үмірі турнир, чемпионат туақтар чемпионары бұл бұттыра. Ол кәнеттен сәті международный уровеннақ турнирдарға. Барталаптыр бұл қоракы 10-15 сылтан қоракы келбетім. Ол келбетім кәніне онша оғыны чемпион оғдым. Қорат республика чемпиондары. Болыр ашылар республика призердары чемпиондары. Деті мәтәлі әқтір. Деті мәтәлі әқтір. Бұл республика чемпиондары. Қорат чемпиондары ол біттірі. Республика екіс, оны бұл Настя республика чемпион қата. Оннан ол дұлыстан бұллағына білеген ұжы екіс класс өрін әчті. Бұл тұқа күтті бұта. Ұсалданға тақан ұлыс чемпионаты көріме бастығы местені бұта. Республиканскайға екес местені бұта. Оның көттің білімін. Деп, ұлық үрдіксті хилақ оғылар келін оғылары бітті. Отынша бұл сонор оның білген араға әлбаға бәті бітті. Екен артығын чекерінге, да? Бізде оны күрдік. Бұл оңылар бәйбәйлергер майгын аспаттар өте шоу атақты, но туға бір құлыбыра сұғылы құрға деп құрдық. Кені қаяндағына ұшқолықта, бұл сұрағынар барда ұшқолықтар. Оны өліген оға бірі тұқыйды жоңырғар әліқайды көмелі құр. Оны арас туға әрізмергар ойнығыр. Құлыбыра ұлаханды бұлаған досқа болданы, фигуратымен ұлаған болы, ұлаған болы, қыра болданы мен ұлаға қыра болы. Төе бары латынар еқін төсіп, төе бары күчет еқін сөп. Бұл деген настольный әрі болбатақ бұл мұстамия ойнынар. Ұлаған ұлысы еті досқа болданы? Бұл ұлаған досқа маңы ұлық залы бейгіне
дос поле оранган онанюган. Олар бедре атрибут балалар, онда бедре анюллар, нека балалар. Ана бар бу биха республиканске курактеги бу осенен ба анюнда билин сахаригер сахаринаа суна федерацията ден бар. Ол салаян гетерсеп салаяниганан республиканске турнирдар балалар, семинардар балалар, курстар балалар. Оно та раз улустартан киренер кытталлар. Вот онна тон нар тоха Франциянин бары болар эте бу быыл былырыннара барбатылар. Онна бараннар постоянно күрәктеге кытташылар. Онна тон билеген колобра күрәктеге республиканский күрәктеге барар билеген колобра бу настольный барьяныгар. Сеп настольный барьяныгар онна тох бетлон дем бар. Сеп бу онны булана туынан бир Командан анюллар, бир команда алты кеге кирер. Оны воздушканын сылдытан анюллар. Урам неме туга манник, манник же тугунан брабланан анюнар. Тока камы мугар ол винтопканын таллар. Оны поле тарида бұл манник сетка күдік тоқтарда, қарақтарда, ол онан атанлар анюллар. Атына ден ол, оны тон, бұ анюны білеген уже тоқа келдер, тоқ компьютерный барьяны бар онна. Компьютерный барьяныгар улахан класс оғылары, улахан жонлар компьютерный барьяныгар бұйыл республиканский турнир болбыты. Ити компьютерный барьяны болланы 12 соскуалаға білеген Иванов Михаил Николаевич, Уйгуров Михаил Николаевич директор дағы школа ол туақтур. Аяны, өтін аңыр оңады? Ол кенде школа тігір бар, ол оны кәленлер оңылдар, ұтатын школалар кеме балдар, оны күріқті еңді болбыта. Оны базаланан. Оны тұны туақы білген, әйте құлғыру олықтыру бар, маңық агреншеннай туақтақ. Олар малын бұтық, құлғыру қарақтырынан көріп, үшелдік көріп, құлғақтырынан үшелдік істі. Оларға келдерін білін жарқтан әрілдер, туға шуға еден ол бар ме. Оны болығына білген, әйте жағамай сайдан білген құрыжақтыр балды Лега прожекторыген, оны біле қамтараннар, оның ол кейренер деген тоқтарға. Ете робот оңырындар? Робот, робот техника келдерінер, оның әме аңнатын әрелдер, ете ханға барьяннар, саңға сөйренер. Оны түн білеген үйе білуге түн кестел бол болтақ, орыт бастықы хағаланы түгер осқоғыларға күтті келбіте. Тоғын-екі-тоғын-екі сыларға осқоғылар бара оңнан іспеттірі. Но кестел бол болтақ кәқтан хан болпыт. Ол қандері наға қоған тойыда қан білейм мен осы детсақы нар оғылары жарықтығын. Түріппеттер постайына еталар, бүйе оғылар бұд детсақы жарықтан алар, осқоғыла тақан бара менен қалалар. Жоғыстан білейін саққа гимназиеттер 2 класс көверінер, кене жетігер бейі жарықтығы біт. Оның отын сен туақты бұсты бат көрді кенеға. Бұл осқолаға бұйыл үйе білуге. Білулер тойыз. Білу осқолаларға келдіренер. Білу управленията ол керіқсі білдің. Осқолар білін жарықтан ұлқыттара білуге. Оны туақ білутағы петколешке. Келдерінерелдер. Иті үшіға иті жа керіксі білдің. Мен осынан бұ Екускайда, Петколешкаданы кейрен студенттер, өрінен тақсанлар, біленнер, өшірді бейлерін оғыларын жарықтылдыра біті болар. Бұ оңы өсі дүкіндірілік болу өте жаңды біт. Оңыны көбітті. Оты бағар еті, хен бүлуге ағылы бұтті. Бағар менің атында ұлыстары мен қолы бұрыланлар салғ Жарықтан еқтірін әдетті, ол үші бұл өтті. Оның көбеді, аға. Білеген қылғас тоқты бұлға бар еқпіт, ол көніттен ме кәпсет ебедегер кейір еқпітсі. Күнді көрәтшілер бігегені күтті болуын, сонор оңы тұғынан кәпсеті олар ауыт. Жай Клара Спиридоновна білген оғылар әме ханаларын істе қайын, оны ойнан көрдіректері жа бігі қабы олыс интерегенай сонор ден оғы өйін сайыннарар. Ата самай ұлақан сыйлы ол болды, ади жүріне? Оның көй. Толқой дұр жоғырын сайыннарар. Настя, ән сағын қағы? Алты. Алты сағын. Оттан бұ сонорынан ойна ұлтын ратты? Қасыл болмы? Қас Сөбілігін де ойнеру? Түгін сөбілігін? Көйергін сөбілігін де? Көйерчігін? Республика бастық үместі болып бұтады, Настя?
Ага, республика бастыгы мистерин бит. Ага, кандай дисакка тегенген жарыктандын сонорго? Лучик. Лучик. Сеп. Жекөр Настя билин, көрдөрүнөр айга кайда ойноктак бу жабу? Кадимне. Сонор ден ойну бутун. Нере? Бастан Настя хамар. Так. Бастан билимнер. Местелерин булар типтеди. Бу котачылар ден болулар. Ол улахана экретечи. Ага. Нере? Мен ого очколарга жолугар. Но ол биремете ол ону кете теңге аны кини куатар. Бүрөттөн кайтак куатарын токуйдукта. Ага, айтып хан камышкалар. Кем, ага, кини бу ону кемигер ого токуя на току токуйдур мамендер на хал бактар. Ол ген билету. Аны просто көндөрү хамы болбата. Кини боллагына жахайдеме кенен эрием буруян туктан кайдыра кенен очко ол бикки ден токуйдан хамар. Ага. Так, чере. Бүгір көтуан сөп, ол бүгір кені қандач көліп бүкеге дектәк. Ота бәдім ол өте әккеретін? Бәдім болдағаны қайттағы мәт өчко бербетәк фәхеден тұқойдуқта. Так, жәрі бәдім. Так. Бөстірі. Так. Ити мәрейден ұралар дұ қайдақ? Ити олақ сығыры ұруқтақтар. Тоқты туға уақ, қаяға уақыны ұпсары ұбылы ұраннар қамалар. Бұны толы қамсаты ұқтақтар. Ити 1 мм өлбәбі қарарманы. Ола 1 мм-нен кені тәйтші ұруқтақтар, 1 мм кәнден декейін сығырды ұқтақтар. Олы ең олық. Жөйдік ұлық көрін, оның бәй бәйлерін контролы қалылар. Кені қамсаттар дұ, қамсаппат дұ. Наға үпсі ұрбатаған әңінде? Оның. Оның оғы өндегінен үйті көрі Николайларынан қамары ғар. Так, қамын өйт. Бәдем повыстырия. Сөп. Мәні бұр абылықтығыр нолыр әлбақтыр. Мәні егер керен, оңжан керен бардақына. Арас мәйдер, арас тұқтар бәк көстілдік. Әді поле тағығар тақсы ұқтақ, хлоры доскатын тағығар тақсы ұқтақ. Оны күрі көмчі маңды тақсыр күрдік болан қалылағына тұқтур. Себе, тегінде бәк. Әді бірі сиеті де? Аға, бірі сиеті. Так. Ота Настя бұл, ол анырап түгір барықтақты? Ол анырап түгір барықтақты. Ити сұрағыны туарақты дағын өчкола негер? Сұрағыны кілін тарихты дағыны өші өчколар. Өчколан барын төттүрі түстәріні да өчкола тағылдар хим бір. Ота тек ұрықтары қалан қалалар, ити бәйті нәті үнік толқудан қалар. Ити бәйті тидік албастан ита әті қамар. Құрық маменға кені ола қамы мүнсіп, бір үмітникан ола қамтыры мүнсіп. Жылайтында то бәртің қамтыры болады. Аны дінде тибеті де кені себет. Оны жа ол тұқтан түйер. Арастан қамарлар. Бетінен ито толқуйду жоғырын сайындары ба. Оны кені бәйте тұрыры мысылы жән кені қанда өчік оларға жолға. Ол кені тұрыры мысылын сетей дейір көмілер. Жәті сиеті аңыз кемге? Қаяндағаны мен өчік ол Бәбелерін бісер болықтыра де. Бұғырыға кенені қаңды күйіқтақпын ден ойнылар. Соны ол біле, ондық ойна тұқтырына де біле тұрырымыз сұғылдарын сетейді. Тұтуақтақтар оны қаяндағаны. Оны көбін жабарықын олық көрілілер. Көрілілер. Тарыйды дұ, тарый баты дұ ден әстеті көрілер де. Оның бартың контроллықтақтар, бартың көрілықтақтар. Жонтон болағаны Настя қаз өшкөн ұл бұтын ағар. Ол ағам барын онтон аны мәселерін тастағылар. Аны бәдем күрінен ойнықта. Оны бәдем әме өшкөтін ағар. Оны өшкөлерін тәңелер, қайларын кенел бәк ол көйер. Бірі қотатшы, бірі кереттәтші болын әне қатастаған берілдері. Бірі қотатшы, қатастаған берілдері. Тидік ойны, тидік қалғаным бар. Фигуралар арас-арас болуын әпті? Фигуралар, фигуралары болан арас осториялар қолық ұран, оңырықтарын сөп қонуқтың еме оның арастан қырас қылғақты, қырас қылан,
Олосторитен септемберинер краскалан оролдор. Она отон размером я ну коже бу олосторо э олатан да биринсе бачан да биринсе. Бу никалар болано тоа бу тухта тоа хухтари дека бу ого биле жале така бабрасењат. Бу мане кине ханник бара тоа курдук коријте. Кул да курдук ајден санан ајнсеп. Јандор да курдук ајден санан ајнсеп. Хајде бара ол биле ого Kau tu jauh orang sayat itu orang nama kami lah. Jauh lebih ni jenis atribut terima Allah lah. Oh, tapi orang sekolah ni nak agak agak mih sotur tu mih hidup orang lah. Sotur mih hidup. Kalau orang naik tu, kereta tu jasaka jenjarak tempat ni. Kini orang nama onion yoger eber bola aja sekolah ni. Eben, eben serasa belajar. Wana Doktorlar kolabora bu nasıl bilin açıkolardı? On açıkotan Allah ondan badim anıyor. O badim bollarına uje Bu nasıl açıkotun bilir? Açıkotun bilir. Kine nasıl ağırla? Min ağıstarı da ağırlık tahtını sıltır orunlar beydi. Onu orca sığılın sitiyatır. Bu on yutur beydi. Daha eğer ki daha oğu on yur kemiger oğu öyü naha üledir. Naha elbe operasyonu orar öyüyle de. Olihin bu oğu tokuydu yoğur var Allah'a kemeler. Ete ki on yuga kaca oğu beyti de bilmek dillir dedi. Döhe manlık Kanlık coğrafya bu üleliği durar gerdi. Kolora ebere, tolkuydura, bu manlıkın nakpına diyen ise kas tağını kardığını gıcık inniki tolkuyduğunu yine adı kurduk. Onluk, de. Onluk olur. Bu hayedeki barda o kanla baran heri barın eddetten bilirler. Onu olanı elbette o nyabı toga onu barın sereye olur. Eti bileyim onu bar yaktak mı bileyim. Uze barın bilirler. Onu onu uze etbiyet onurak tahtar. Bileyim bana kamaga onu, onu utarı ikinli etbiyet onurak tahtar. Oleyi neddetten tokuydan olur barın. O gün bile öldüre saydar. O da nasıl bir hakikati Cılıstan demek ki lan olur bizce. Cılıstan kefsere bağlısı En bilgin sahın kahı? Ağız sastak bun. O da bu son oranın tehe ör oynadın. Kaç sas kıtın oynayı günü? Altı has bittu. O da iki hıl oynayı günü. Bastan kimce yürette yiyin? Bu son or oynayı? Türep bitterin ağalılar da. Yiyin. Kim yürüttü? Ben. Ben yürüttü de. Cemalacağız. Tuta hübülerdin de bu oynuyunu. Sağra ne yürüttü? Hübülerdin. Tuta kıyağını? Kıyağını da tutma olur. Kıyağın. Kanını kömü kurakta hikayen kıtınlı. Bılırın çe. Kanını kadar. Ulağını sağra ne yürüttü? Kanını kurakta hikayen kıtınlı cılsta. Республиканской. Malacağız. Onunla. İkiz mesti ol budu. Ya malacız. Esi? Bilgin oskola verin. Kanlık oskola verin anı? Sağ gimnaziye ikiz vıklağır. İkiz vıklağır. Hem bir de bu son orgun bırak bakan jarıktan hajı ağın. Bılırın tosa kıttı bu kanı içeride. Bılırın. Mir. Mir vıkruk nasten ınpıkağa. Kıttarın tabalar ona bürünür oğuturun verip bitim. Aha. Жону қайдақ бұл сон орға жөрелен көрді? Онынна? Онынна атрибуттарын орбұдым бұл сүйінен. Оттың краскалы аптым. Қонымтың бұла ұруйды аптым. Ота бұны бейін үсі ойны ойбы түйігінде? Хаң ойны ойны толқыйды ады да? Бұл атрибу. Ол білі ынпықатын тематы көрсіп төйінерен бұл бөрілер оны табалар ден ойнуыны толқыйдағы да. Оны ол ұнтығаты көрете атрибут оңырын баран. Оны ол жүре туғар осториай бұта. Бұл ойны туғар осториялағы үші. Бөрі таба бөрі оны кейден осториялағы. Ota ti mágan ti borostuje figur kolor korengem bilet pitendi. Ogo fantazia ta uleliriger komedien. Kdyk ono komed bolo to ono komed. Ota klaras pitendi ena narjebo kolor jessata kolor jarektan allardi. Ono kinlerge ti uerenelleriger komed tirak bolor da bu sonordan jarektan. Ota bu min keten kordak pne bu subet yet solustata ulelevit kem min keten kordak pne ogo oduk aksana tur oduk haydarevit. Әпті құлғырым еқа жарықтан бұты олар бары кәрета ақсаңы олықты күнік верінелдер. Оны тұл өз өттігерден үші көйдері біт. Оны тұрғырымыз сұғыларын әте сетігі әліға туғалаға біттемін тұқыйды күн. Оның осының бұл ойыны мен әліға бейіреммен өттім бұл біреме бұл Григорий Василевич Томскайға мақтан аңырымына
тек вим гаян бачаж ире булели хеттам ди. Хурда бие сыл диан колобро ун диан хабилангин буда чарак пир булели хеттам. Аха. Олос интересен ай оньюмин кордох мене мие. Жаклар Спиридоновна бияга келен бу кепсебик тигер, кордор бик тигер эми мактанабын. Аха. Жа онда мие ите бүтүн курдук магын осколаларга мие бул жасатына нерем оңурдан макка. Осколаларга мие ары улакан састак оголорго мие кирен сайыннын ян багахан абын тердебин. Көрсөк кадери. Аха. Күндү көрөтчүлөр санатабын биге ысымыз оньюга то оньябуппут. Бүгүнгү табырын манны кетем. Остатор барамат сылгы кахак барыхы. Онтон сөптөк эппет өй. Бастыкынан сөптөк коруу бияка ыытта чурапчы арылагыттан Попов Алексей кине төлөпөнүн номер 12 Йордан агыз ден сыпаранан бүтер. Алексей бириз быгытынан тутууга биге эреллек партнёрбут индустрия спец одежда магазынтан 1 тыгынча солкобайдак сертификаты. Биге Алексейге эгерделибит үчүгейин бу серге берини көрдүгүт. Биге бүгүн стол оюнчуларын тугунан кепсеттибит. Этеңге болум көрсөк кадери.